Күнтен күн саха национальная кадрлеритнера компания Сурналыстра Республика онна дойду сүрүн сонунларын түргенник онна кыржыктык караштырган антиедерлер. Эй күнтен күн берине көрөгөт студияга Олег Марков үтө күннен. Дойдук саллах быхыга майгыга министра Евгений Зиничев Джакускага каля сырытта. Кинни катарай Сен Николаев көрүстө сүрүннен ойур баарын онна халантан эмсагалабитне электри чөлүгөр түхөрүтүгунан кепсеттилер. Манна сүрүннен эмсагалабиттерге материалне көмө каз бирди жонго суаллык тиеддилер тактен биге соругу турордулар. Бюджет улеттерин камнахан үрдетиге 2,8 миллиард сол кубай көрүлүнне окурдук государственный бюджеттен олоктоох муниципальный онна корот округтерин бюджетигер кирига. Бу көрүлүбүт үп муниципальный тагыннах бюджет улеттерин камнахан алын кемейн үрдетиге тухаланыга. Санатан эттакка камнас үрдэхэнин тухунан кепсети федеральный салтаныгытта барбута ыраатта камнас үрдэхэнин дойду президентин ымыйнагы ыягар олоуран ытыллар. Манна дагатан эттекке буна делега сага серегер халан содуғын туратыга федеральный кахнаттан 587 миллион солкубайы ыгтар туғынан федеральный кейін билдерен турар. Онтон 237 миллион 930 тыгынчата жонго ананар окурду калантан эмсагалабит каз бидди кейхэка бир кемнах 10 тыгынчалах төлөбөрөн оолдууга. Байдарын долларын соргутун сүтербиттерге бехен онтон баратын сүтербиттерге 100 тыгынча төлөнүүга. Аварийный бұхыр улаға 100-100 миллион көрілілер, онын 200-2 миллионы чөлігер түхәрі ұталы тұллыбат үлетігер анықтара. Санатар боллаққа бойынненә қалантан әмсағаләуеттерге республика бюджеттан 6-17 миллион тұрылыбыта 4 тұхынча 400 кейі көмені ұлбыттара. Тон әті барыта республикардың 5 тұхынча 100-тан тақа кейі әмсағалян тұрар. Олегиттен эти спикеры кирбетах жаннар хорохторы бирин бедерин браптарин кемелага браптарин дакастан насукка бирбиттера эти сюстоғанчекиги, антон эсеки хюстекиги сукка дүкмин бирим нихалдиалардин биан формация бар. Бәгәһә Камчаткага дойду премьер-министра Дмитрий Медведев Ухук илинги онна Байкальский регионнар социально-экономической сайдыларыгар тугаламмыт правительство камыйятын муннягын салайда. Манна бөдөн инвестиционный проекттары локко киллери экологической туризмы сайыннары тугунан жүллестилер. Бәлетән әттәккә мусустар ыйга Россия правительствата Ухук илин сайдыытын государственный программатыгар улары тыйлары киллер бите. Манна олоғыран макрорегионга 6-11 миллиард 400 тыгынча сокубайы тырылдыктах. Манна эби өссө бес ыйнагы урагынан 4 миллиард эби көрүлүбүтө Петропавловск Камчатскайга ытылдыбыт муньякка Айсен Николаев кыттыныла онна сака серигер сыгыннах казда кайысканы туроруста. Я выступил и получил поддержку премьер-министра в вопросах здравоохранения. В первую очередь это касается четырех дальневосточных регионов, кроме Якутии, это Камчатка, Магадан, Чукотка, в которых индекс бюджетных расходов у нас выше, чем нормативный минфиновский. Из-за этого, например, Республика Саха-Якутия порядка 4 миллиардов рублей сегодня имеют как раз нехватку денег в фонде медицинского страхования. Это, конечно же, касается вопроса уже и оплаты труда медицинских работников. Мы очень надеемся, что вот все-таки Минфин и Минздрав России сейчас смогут этот вопрос решить. Я также выступал и по аварийному жилью, и по транспортной инфраструктуре нашей республики. Радует то, что уже на ходе проектировок по предложению Юрия Петровича Трутнева, полпреда президента на Дальнем Востоке, вице-премьера правительства, будут уже учитываться именно вот те подходы, которые сегодня председатель правительства обозначил. Рассматривались также вопросы по реализации инвестиционных проездов, проектов на территории Дальнего Востока, на вопросы пограничных переходов, ну и вопрос экологического туризма. Я поблагодарил Дмитрия Анатольевича Медведева за поддержку в вопросе придания статуса национального парка Ленским столбам, нашему уникальному наследию ЮНЕСКО, и попросил, чтобы лесной бизон, который уже практически интродуцирован в природу Якутии, сейчас мог попасть в список редких исчезающих животных Российской Федерации, для того, чтобы мы могли в дальнейшем уже рассчитывать на федеральное финансирование. И соответствующее поручение Дмитрий Анатольевич в адрес Министерства природных ресурсов уже дал. Поэтому я считаю, что вот это заседание правительственной комиссии, и, конечно, во многом, еще раз говорю, определит дальнейшее развитие всего нашего Дальнего Востока в рамках реализации указа президента за номером 104.
Әтілдібетін күрдік сақа сірігер әліңі Чоустраден националіне парканы төрттіктірі. Бұ маннық жағылға премьер-министр Дмитрий Медведев үлі баттата салай атшы бұл сүйіне ұлақан 1 миллион 200 тұхынша гектар еңіне әксер ұраты айылға пондалақ тенетті. 2 тұхынша 12 сыллаққа әліңі Чоустарын ЮНЕСКО аңдай дұтағын әлі естіветін әбиектерін ақсандырғар келдер біттірі. Бұ паркаға сүрдігер қанына да үйіммәт, садақ үйінәйлер балылар қығыл кенегеға келбет көтер қыл олық сүйер. Республика салалтыта бұл парка федеральный тағымынан мұта ұраты айылғаны қарыстырға төхі болу. Көрер қарайыр үліға әбі үбілі әңкелдері еден бәлетілдер. Өліңі өрістер паркаға националіне статуы Статуху ингерап тухунан казда сыллах үлі барда, бу энгер олоқтақ нәхеленне, улу сетенне бүтін республика тағымыгар кен кепсетілер ұтылды бұттыра. Россия спехекке келдер дағынара парканы сайынлары иманна олоқтақ садақ кылы сөйлі үйнайыны қарыстағынға тағымнақ үлі барыға дейін үгістік әтілді біті. Білген өліне очостыра националіне статустанна, чөпчілан бердаққа бұ саповедніге өліне өрі сонна ботумы айылғатын қарыстыр сыллах. Манна бар 464 үйнайы арас көріңе 105 арас көтер кынаттақ, оту тағыз арас көрін күл сөл барыта қарыстанар болуға. Бүтін ЮНЕСКО білімет, бар жан материаліне соқ, нәхелі естіметі салғы үлі қамнас қайдақ барығай. Александра Хлопкова білісті. Қайада серттен келбет кейі сүреғі дұғата сыластық нөлі өрілөні чостырын үрдік чіп шаланды байдағына, мөттәқ салғының ағырайдағына, жекте әреккес үнәйден көтір кынаттағын сүрер атақтағын көрдіғына, бұ үтеуекен сер аны дойду тағымнақ националіне парка дена атынан бүтін дойду кен тұттуды болу. Саха республика тігер бастықы националіне өлені чостыры парка терілінде, Россия тағымығар бұ бейін-бәйіз националіне парка болыр. Националіне парканы тәрейі ағайық құнықта құлі бол батаға жақшы. Өссі 2012 жыл отыйын үс күнігір, өліңі чоустыра ЮНЕСКО аңдай дұтағы объекттерін керескетігір сұрылы бұтын Джон Сәрге Сәрге істіпеді. Білден тұрам бейін аға өрдіпет олан әті сұраға істейіппет телевизорға. Бүрі бұға бұлай, олақан күйі дейбі күрдікті. Әбі өрде құмарауын Менленский салбұтығынан тоғатырға білген дұнағал бұға білбәппін. Сақа сірін керем ұнығы мәліуентін тақсы гектарынан тайыр. Білген паркаға 30 кейі түбігірер болдағына, енекетін үлі тақсана әбілдіқтәк. Еті үбіләйіне мес ғыннақ. Өскөтін республика бюджетіттен сылға 16 мәліуен күрілер болдағына. Бұ сумма федеральный қағанаттан 2-3 бүк үрдіға отчығыны саңы проектор олыққа керектірі. Трейдерство туристической базы на Усть-Кутае, ботам, где он работал на Тукулане, а энерго, а мебель проект пар. Бо вони кігалака у майбут дірингулях за енерху там агравати, днемі студію енерга научної площадки курду було не практичне. Бұлырын айылға паркатығар күгінгі туризмі тәрген тауыттар тымны дебәкке жон құтоғыз тұтсы болу бұта. Оның бұ күнге 16 тұхынша кейсіңенен ылжыттан барда. Кәлір үттігір националі паркуләді кенген туризм саңы қайыз қалыра әбілде. Экологический туризм ден хайсқа күйскілуді әқбет, оның тағынан волонтерский туризм дені бігеге ханға келдері әргіні бұд, ол күрдің бігеге бәйбет олықтау жаммұд, кәлбет туристерге күйскеме болуықтары дем абағалды бұд. Оттың тип турпакеттеріна әтер болуық бұдынна аңырда степлоходтар әрін бұл баққа әбі ханға турпродукт бар болуығына конкурентный средаға опсы ғына бір намтықтақтен абағылды бет. Үтік кересірі федеральный тағымна қоңыру ұтығынан білден тұрар әпшесіңіз еңен тоңын жүрлес біті. Сұрық сірге әбіті кемері түрдіктен ұлыматаға. Етер әрі түмі көңігар маңдық бағары кәскелләғден бір санай өзге әбіті. Общественный совет Улуса согласен, что надо провести федерализацию парка. И не надо бояться, что парк отберут, как в WhatsApp люди говорили, продадут китайцам, все земли олигархи заберут. Но это же смешно, какой олигарх будет у нас на скалах себе виллы строить. Ве парка территория Алгострада вообще навар. Хайда кенер уркут там был бы, там бядрин. Традиционные тохтарны дырқтамыттыра, оны кенерға жақтыра. Парк егер бар пользователдар. Сүрін дырқтамыт, әте сылқы еті әңінен егінен бар, оны дырқтынан жақтыра. Тоқта күттіл қоқ, оны бейет үгді ұларда ана ауытты қоқ, оны кемді ұларды дауам яны. Кепсәңе кербіт өліне тұруқ қайылыра кере елғатынан әрі соқтыры рұмзғытар бол бадақ. Бұ ұтық серге түн бұлыр қамсыр қарамай ұған тенген тарғанан барар. Ол әбетер кембер кемін әғі болыра науқаннан бігергенен тұрар. Сүйгім әліен қамне қарамай историетін оны
через туризм, который ищет тен, бетах, иланхан. Сюда мы льем статы, яптал-галаризинна, бескабиттар. Он уйдет, уйдет. Айлға бірақсан кейхай маққа сыла-сылағата. Оны ағын екке тақта хүйінер үрдүр солын түстір. Отчетугар өліне чуастыра националный парканы қарақпыт қаратын күрдік қарысты қаранық кірген әқпіт. Александра Хлопкова, Екатерина Мосова, Джолусина Кентиев, Сахасире, Күнтен-күн. Сюжет ғылығын білімнәңе бұйыл опсая төз сүйіз тұғығын 2 тұғынша тонна от-оттонуқта. Бүйін күнге сүйіз ағығын сәтті тұғынша төз тұғығын ағыз тонна от-оттонна олата бұлантын отутағыз бірігін болар. Білеген республика үрдінен барыта сүйіз отут 5 мобиліне бригада тақсан үлілі сылжалылар, бригадылар 15 тұғыншаттан тақса тонна оту кәбістілер, бұстақ ардақтар түйәнлер сорық ұлыстарға бұтары білетенер. Ол күрдік Ленскай, Өліөкме, Ханалас, Жакускай, Нам, Өмекан ұлыстарға оқсыллы бұт, мүннюл Лубут рулонна мыт оттор уга булжаннылар. Маны сәрге сөңгүй мәхәддән олыс устук балыгыня горнайга бүлүүгө намынга нюрбага онна өмөкөнгө тагыста. Белеген ыксаллах быгымайгы үескәбитинен ты кайыстыбатын министерствете отулетигер сүйбе 1 миллион соккобайы тыыран уматыкка огунуокка үп көрүктөрө. Беги республика тегер оттоону требит улус эгер рахэддеге эбетер улус эгер хок булана тас улуска тулуста эгер атын устурга тоом бар. Билген булагана бу тоқа эбегалык көлөлөр бит сагланылар, сенаж өттүгер, силе сугаганы отур сагланыга. Анан булагана бу поставщик устур балар кебей татта чоропчу аммад устура, билген бу сенаж батарага, онна отто батарага билген кинилер үлөгү тажылар. Анан булагана республика эгер беги оппутун булнабытын бланыбыт. Тассеттен атын амуртын дағаны Магадантын дауытларға бұлан абап бөт. Инақ үйті атылығар ден мәнаға әтілі бәт. Олата әбі ағаттаққа үйті аға білі әлбір. Манығаты қайысты ватын наушынай Чинчияр институтын ұшуын айдары өсі 2012 сылтан әбі ағалық болар культуралары үйінерен кәтән көрін проездуатстуаға кеннік туханы барыстағын бұхаран тұралылар. Бұл тұғынан бейі корреспондент Екатерина Мосова материалы. Бесин магнайги күнүгөр ыгылдыбыт судан ото сити курдук 2 метреттен ордук ыранган каллаңга карбар. Бу немүгүн хелегер бар ты кайсыбытын научный Чинчияр институтун анал участогу. Манда учунайдар сүйүү эби аалыгар диен бир сыллах оту үндерен бары түнен Чинчияр кетен көрөлөр. Кудан отон көк конвейерге силеске сенашка онна кинне отто курдук оттанылыкка хөп. Он на тон кине питательное качество, батон беги уелетен кердох будне, кине ботон сюхе ахалгар септях ингемтелях оту он на токи охмасане бире дием бухардут. Судан отун үз болжонан араран үндерелер, бастан бесин манайги күнүгер ол кенне 15 хонук арттан ыгаллар. Ситере хомуллара эми ондук, атыржайын сүйбетиттен балаган эгер дерим. Манайга ушуанайдар кетен көрен баран бесин сағаты үндерер ордук ден сүбелиллер. Судан ата элбэх ингемтиэлэх ол күрдік белокта онна каратиннах, онан инау үйте билле эбиллер. Итиэнне бу от Кураны тулыярынан урасылах, онтан 1 гектартан 5 тонна оты ылыққа сөп, онны 5 тонна көхмасыны бұғаққа сөп. Теңдебілге ыллаққа 1 гектар қодуғаттан мұғытан тонны оту оқсуыққа сөп. Онтан бұ судан ото 2 бүк әлбақ боларын ағын, нөші ото ұрысқу ота 4 күрім. Үшуан айдар етелерінен үйінеі сиеметін 2 ардын 32 сантиметр тейтші ұғалылар от күраң әрі ұғытағын. Ұлған көрі ұғалылар, оны бүтті. Манна кинені бұғаны бұ мүждіреті табылан олақ қыра болады. Олен бұғанна кине манны тох трахтан кен анда кен кибе культиваторын кен кибе олин технология тола барысты. Дагатан эттекка билген республикага 13 тонна силес угуллар сенашами бир ачы белемнелер. Онтон идер сүйбит аксаныгар үлдердекка норма быгытнан 1 тонна болуктаах. Жигегер саха учун айдырам тый сайылга бытыгар сирбитигер опутугар барсар эби халык болар культура араһын анан үйрөтөн хайсыларга ыйан кердден биреллер. Эбиэс проса редька кукуруза подсолнук нөмүгүтэгэ участокка гончарас көрүң бар.
Бокулун гине сиген сорта подсолнуго десин бастыкунигер оларду биттерем. Быйыл даганы олус хоютук эре аспыт. Аны билген бий мэрэйден көрөбүт. Мэрэдибит метре 10 сантиметр. Бу подсолнуго атыр жайын сүйтбекунигер комуяктахтар. Маныха Эльбек өлгі мүйнені қомер тұғыттан, үшуанайдар судан отын атыттары кітті бұлан қолбу үндер біттер. Опыт бұда сырыйға табылдан үнәйі қойытып тақсыбыт. Сөйі ағалыға болан келерін бігі семейстен үндерін мүт болана именно мақсатынанлар болақ бітті. Сүйбе 34 тонны берелдер бір ғаттан. Эбі масала, оны болын иңемтелектен сөйі алғыр болан, проса, именно переваримый протеинін үрдік. Онтон кукуруза кармовой денесетіне. Білген қайыстыва үксе туырым остағын соппың отынан кыстатар. Очатығар сылғы үлдібіде бір нақтан балтыра тұғынша кейлі үйде үйір. Өскетін сейлес оған сена шоңырын әбі әттаққан сыллағы ғыма үстуе тұғынша кейліға тиер. Хорған остағы түрілкөй түріқтінер. Жан оқа сақасырын үшуан айдарын кеншейдірем, үліңілге әмісәдділерігер білдер көжістеяқ. Ити дейін институты күтті сетемі тұтан, білігін әбі ағылыққа сөптеғы үнәйіне сұнтар, нам өлі өкімі қайыстывалара олардан әрелілер. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Қаңлас, Чекускай. Антон сир ахын хому юга республикатага кластер терлиега тех айстватын министерствете правительствага сир ахын хомуян жан дохотун үксетер бреяга көмискюга. Ол курдук бреяга лоққа кирер түгенігар уан бир терілті сир ахын оңыран тахарига дейін ес үбіләхіні ұлыға. Санатан аттақа кетігінші уан сәтті сыл сайын устата сүйіз ағоғын тонна отон хомулды бұд бұрдуксияға кублой бұда. Сүрін улахан тахымға фапыка якутия, ягады якутия терілтілер тақсан сылға бейінні отутту тонна отону тудалылар. Фапака түймәді финансовый институт через кенерге бұл сирахан тұталдырыгар кемігер жоныңғы түтілігер күддіккіна, жоныңғы түтілігер күддіккіна, аборотна қатшыларын көмі күддіккі ұрамбыт, зайын берембіт, бұл тәлінтелерге бұл бұламбытынан деті 260 тонны күддік отан тұтақ тақпеттенбіт. Оны бұл бұлғы бұтсыл бұл салайшы өттен бейгі нехелектерттен, дәревінлерттен бұл сирахан өлгім олстық тұтан барамбыт, қайдақ ол переработка десе бітері қаламбыт, тоқ продукцион ғарамбыт, батырабытын механизмбытын өртен көріп бұт. Оныттан барта чөйдік атандағына сыйхабытын, қалтыбытын көндерінен қайдан барамбыт, әйгілге мәнадақтың ұжы бейгі деті 500 тонны күндікке тақырақ бұттен бағанына бұт. Бұл сирахын үйінуіте қанына да құхағана соқ. Олық үшігәйдік қаптағас, маңнеғон, сұғын, малина үйінміттен отан үттар бәлетелдер. Бүлігі сирахын қомыйу қайдақ баран әйірін Александра Қабытчарова білісті. Ефросиния Дмитриевна ойуртан биемейін ұғын түйерін ағалан ұлорды бұта ұратта. Білігін ол бір үктенеен малинала қағайқа ұрата барбат. Сайына айтергенеттен қомыйан қағанар аймақтарын доғыттырын күнділер. Бұйылдар бә. Хирасты үйден бұта ағияға ұғы ағалан бұты ұлап бұпыт көтсөр көйірге онына. Дәр бұны ұғымыңын өтшілірге сөйілі ардақтың ұғым көтіреті біт. Оны дәр бі көбітен құмағы төлті бұқ күйен. Оны наша сөймітен, үйін ұлғыр ұжы ұлық аспағыны бер біті. Бұл ұлына еті. Бәттен бәті бара тұры. Ағым састақ жүн тұйғы ғылжаларын сөбілілдер, сирахын арағын, еті дөліхентен сағалан тәлігі тие қомуялар, барыта бітеміне ақдорғобияға тұхалақ дейілдер. Ол күрдікі тағынан малина бедірінен сұғын. Бүкіннерге қағайқа барыңен ұрортын бұқой бұл бат. Хасырдерді тағыстақ өтшуе болар. Онтан кие қойуту қамиян оғырық кірінің ұқытан барын. Хикейінің баппын, бұс бұтын дерем ұлабын, оның хикейі қалан бағасының күнгір ұжы хитет. Мекі таран тұрар болар. Бұйылғы бөдің бағайы, ұрқы жылағар. Маны хил болақынам, ұлықынам кәдің нәнді бақ болағын ұрығыр. Бәтерәннен ұғысы ұрыға. Тұңырым бұрын бәтінің мен қағанағын бөтейді, бөлі сібейді. Оның ол тоқтығын, үксім бірін еңірін күріті қақырдан бәті етәкмінің әсі бұл. Бүлігі бұйыл сираға үшігейдік үйіммет. Өрісіңор бол бұқта да бар дейлер. Оның ұлық тоқтар, ой ұртан орды баттар. Онтан аны отан кеме сағаланы, отчатуғар сұғы бүлі астыр үйілдер кооператив, ұла қотону нәхіленеттен тұтан сағалы. Александра Қабыджарова, Саха телевидениеті, бүлі. Білген қылғасы реклама ол кәнеттен беребет 2 шағығар. Керек бі
Берине салгыбын. Бұры білдерге тұтатшы күнін бәлетілдер. Бұдатыға сөпті бәхіндерін сақасырын тұтуытын сайдыдың тұқ үлі қамнас барарын көрек қайын. Сақасырыгар социальный объекттары тұтуы масывайдық 6-10, 7-10 сылларға бар бұта. Ол кемттен 4-дөн 5-ін сыл ағын бұ социальный объекттары үгістері қарбақ тұрықты мұттыра. Тоғын сылларға тұту ұлықанның барбат әте, оның социальный объекттарға ұлықан аңардарын саңардығыға үтімен әлбәқ үп ірденірі. Икі түгінші сылларттан республика правительствата саңа бұлан ұлынан программалары үлілетен бастыдан тұран осколалары тұтуға ұлықан болғымты ұрылды бұта. Сыл айы ғоншалы саңа осколаны тұтар қытанақ сорғы тұрар бұттыра. Бұ білден тұрар бүтін дойдуға дағаны седақ көстіу болар. Қолыбыра Санкт-Петербург құрдық бәтен қораққа үш сыл егер ағы сәрі саңа оскола кербет, Краснодарға 6 оскола тұтылды бұт, онтон Бейгі республика бұтығар кәнікі 16 сылға сүйіз тұғығын 2 оскола тұтылынна. 2017 сыларға сақасырыгар түгінші төсі сүрбе 2 социальный объект онна әлбәқ квартиралақ жет тұтылды бұт. Ол егер 11 түгінші төсі бейін ағыс местелақ ағуан сәтті оскола, 13 түгінші сүз сүрбе ағыс местелақ сүз тоғы ғуан ұхуян, 6-19 дұробия қырыстабылын объега, сүз түрден ағыс культура онна спорт комплекса, 3 сүз сүрбе 3 қочуылынай, 5 сүз ағуан 2 әлбәқ квартиралақ же онна бейін сәтті атын объект үліға кербет. Үбіләйін обзай суммата ағуан 6 сылай 2 миллиард сал кобай. Мантан сақасырын бюджетіттен 4-9 сылай 6 миллиард сал кобай. Федеральный бюджет 17 сылай 3 миллиарды тыр бұд. Муниципальный тірілелер үптеріттен 4 сылай 3 миллиард көрілі бұд. Бюджет тағыттан кербет үп 15 миллиард сал кобай көтәңнес бұд. Аңарда саспыт сылға республика инвестиционная программатын толыру итінен 15 миллиард ағыс миллион сол кобай туғанылды бұд. Ол түмігар бейін үш социальный объект чолан тұғынша 373 местелек ағыс оскола 2 тұғынша 4-ден 6 местелек сүйтбе 6 оғыс ада 6 дұробия қырыстабылын 7 культура 4 спорт 2 социальный хайчығы жейлері тұтылған үліға кербеттер. Намылуғығар тұту салатығар әмек еңдалағынна қамсағын тақсан саңа же от объекттер бар бол бұттыра. Нәхелектерге қарада ұлақанда тұтулар қараққа бұрағалылар ғына ұтылан үліға кердилер. Нүргияна Романова, Салғыр. Үлі қығыз наметі орденақ тұтатшылардан бірдестері намалықтағы үлі ветераны Владимир Акимбетов үрсылларға Якут селстрой намнағы частығын тас тұтудын бірге әдетін бірге жерінен үліләбіті. Кені салаячы бұғытынан ұрайонға үгіз барығай тұтулары жәндеппі түтілі. Владимир Михайлович тұту қайсқатынан арматуршик, бетоншик, каменшик, кровельшик, штукатур маляр идетін бағылан. 4-ші сыл усталақ туратығар тұтуға қалбаңнабаттық үліләбіті. Начали комплектовать, приезжало много девчат с Ленинграда, оканчивали профтехучилище, каменщики, плиточники, штукатуры. Ну, их отправляли ко мне в бригаду. Все объекты старые каменные, которые построены, это построены нашей бригадой. Үлі тағары да салаячытын тұтылықтақ. Владимир Михайлович ұрайон социальный экономической сайдытығар әнкелі суық үлілес біте. Үчігай қачысты балақ бөден әбиектер, ұрыққы кәмі өйдебінліктері біліңге дейірі жоңға туғалы тұралар. Ағуын түйет сағығыр сылжыр тұту мастыра екістен дәтір әбітін болар, тұтатшы идетін бағылы әмәтеден әтер. Это самая гуманная профессия. Потому что после себя оставляешь, он как, кто Пушкин говорил, я памятник воздвиг себе не рукотворный. Вот так и я. Типа, они сотни лет будут стоять. Туту олох керехите. Билигин улуска социальный суалталах объекттер олорар джейлер тутулара баратурар. Үтю джейла программанан әлбәх объект үләға кидді. Бүгінгі күнге үз суалталах туту ұтылылар. Модут нехелегер бейін местеға анамыд 900 квадратны еннәх оғы сады. Онынан көлөйнені итен тахарбат ұхуян саңа жете бұлан бұғытынан 6-ныйға анын арияқтақ. Кығыл деребіне нехелегер әлбәх функциялах кейін сотыры көмінен үләте түміктен еқтәк. Саңа кейінге спортивный сала, почта, мағағын, библиотека, сынялан кейіне керектәктер. Бүбе нехелегер 2 квартиралақ специалистар олырар жерлері тұтылла тұрар. Бұлырын бейет тұн сам әлбә бұланды олын тұрабыт, ол күрдің оғын сәтті аллаққа оғын үсті үтін таққа квадраты келден тұрабыт. Самы бір лұқан намыңдығар бейл тұту бар, бұл тұғын ағыш меселі адеса тұту бар, бұл тұту тұн
тох был там лин хибук энергия проекта он улан уже госэкспертиза Берлине бу экспертиза би пудинкени там бейт то на аукцион гата армут бедрешки бу армут где-то был бейн тут миллион сумалак вле тут арманта шулени он рок так бит. Оттон берт сотреки минен тулая хуанна терапит көрүүдө истите суакал бутоглар санга чахна жиға кирилерин үйрүлөк арлыда болуга маймага икис хомустак нехилигер культурный спортивный комплекс итиенне 2030 жылга дейін қарбақ жерлері көрі үйлелері бұланнақтық ұтылықтары. Юрген Нарманова, Евгений Новгородов, күнтен күн Намулуға. Бүгіндерге Жекускайға өркемге қиян үліға келбекке тұрбұт әлбақ квартиралақ же же саңа қағайттырғар ағылынна. Дзержинскай онына Богатырев улы салаларын бұғақ сұлтығар тұрар же тұтута өссе 2013 жылға қасағыламыта. Сүрін тұтачы ормикстерілті же үліға кейлер болжағын қазда сыры көхірін сүйістердің 2 тұтуға қыттыс пыджан 5 сыл күйттілер. Антон албынна пыджан кығалғатығар тұту министерстіветі көмеға кәлін өйен жылы онынттан қамсабыта онына білген үліға келді. Хамы улахан бирлвада бо прогнан болара бо тех присоединение водоканал Сахатрас нефтегаз Якутскэнерго Ситимэнерго Холбанэрго 14 миллион тибет это эти вопросы бо баларингатанлы бигаран бо байл китенче он асыл хангатыгар эти вопросы бигарлы бута иннинен бо кэхэн устата ол үлэлэр оңоғланнар Уокка, вот эти мигер газ, эти мигер канализация, ухи, эти мигер хобанан, бу объект тут утн темпете тургетен, он на атнда вопросы коренистен, бу беги барбительство халян, илян халан, ипут улетин тюмигунен бу уле же улеки биде болар. Сокон кехилях тутулу бут объекттары Жекускай Корат Думатын бересидетле Александр Савинов көрді. Мажайскай улуса сүйтбе сәттеттігер турар тутулар онна Клара Цеткин онна ғығығар бар әлбақ квартиралақ же кейін Корат сир онна Корат тутудың кодексын кехен туран тутулу буттар. Суд көңілі соқ объекттары көхерер урақта бұты оларын туту қайыттыра күн бүйінге дере манат оларар саналара соқ. Все должно решаться в правовом поле. И я убежден и уверен в том, что значит, таких подходов у нас в городе не должно быть. Вот. Поэтому сегодня уже дана рекомендация уже снести эти объекты. Владельцы оповещены, судебные решения есть, исполнительное производство есть. И поэтому мы должны по всем остальным 14 объектам эти вопросы решить. Бүгіндерге аң дойдуға түріт олықтоқ омуқтар күндері белетінді. Аң бастан Жекускайға ғаяқ санлақ түріт омуқтар кейін болосатынан сәләлі қамтылар. Ухын күн ұстата кейін көракқа түріт культураны үгеге оңнюлары білігінерер сәлдақ кейін қабаннақ тірәхіндері ұйттылар. Белетен әттіққа Сақасырен сүрбе бір районығар түрден тұғыншат. Төрден тұхынша ағаяң санна қотығы омық олырар, олырттан ордық әлбәқтірі әбенке онына әбәнір ота болар. Оғыларға, кәлер көлуенелерге доқтар бұтын қалдыра бұт, әбусейдер бұтын, таңастар бұтын, үрі бұтын, хәде бұтын. Тұл бұтын ұлан әрір, анан да әдәрі чаппыт, тұлы үйәреті етілер, анан тұн мұқывары бұ білеген тұн аңдай дұтын глобализация ден ұлханлық өтін кейрі тұрар. Туақ бар, жайы бар, оланды тұн бәрінмәккі. Дөксі дағаны сүйіс сұлысты тігер, бігі саңабыт, үлді өші өтдік, саңырылла тұрары болар, олысына үші көй болу өті. Кейі бірағаниктары тілінлердәні, ұлыған солталақ, ұлығанлық үрдік тағыңға тағыры қанады аңдойдыға. Аңдойдыға бігі культура бұтын сүддән сәңәрәлілер, сөбілілер, онына өйілер дейханығын олен. Мен сана бар, бұ аңдойды тағымығыр тақсар кем кәлі, бірағаниктарға әлбәк өжет кәлер. Олеме сана бар, бұ маны үрдік тағыстағына бігі әдір үші тарбыт, қолыбұр ден көріқтірі, онына өтіктені еқті. Үтчат үннігер Айсен Сергеевич Николаев бігі регион мұт, бігі республика бұт қалай әтшеті көрсіз бүте, онына бұ үлі халғы баратыр оға чуалан кені құтуғағы яқақсанынақ народтар бәйлерін тұлларын, Билияқтияқтар ол онына государственный политика бұтын олық күз көлелі тек біттен әпкеді.
Аяхсаннах төрөтөмүк күнүн белетехиннине үс хатын тунатыгар 400 ытчат сугулана терилинне. Үс күн устата манна Аяхсаннах норуаттар бай культураларын карыстаган тула кен кепсети тагыста. Форум кемигер арас мастер класстары йөрөк семинардарын эксперттери кытта көрсүйүнү терилер үлөтүмүгүнен бастын проекттери талыяктары инникитин ону өйөн атын улустарга таргатыяктара. Там биеро я мутер молодежьтар хамнанылар барар үлэлэллер бара активный тылалар хайлар именно раз мероприятиялар болалар тон окудук бэвит икарды утереми бэвит улус бүткөрсү үйтө болачы хылай болар тереллер маннаданы бу хыккадан онна маннаны мустулар болалар бэвит улус бүткө эгер бэвит бара көрсөн хаян элери чаттар көрсөн муньяктачы бут хаячы бут. Он именно раз мере бейбити кадут и мере бирятела была челорушей. Онтон ичаканам мыта Сибирь терехен синергия севера динаттах сахасерин ичатын бөден форума бүгүн түмүктенер. Бес күн устата ларабестахка көхтөх ичат үс кайысканан үлелете манна 14 грант үхе предпринимателерге үс инженерны кайыскага агыга волонтердар камсахындаргар тырылынна. Грант суммата бехен тыынчаттан солковайтан сагалан сүз тыынчага тие. Кайлахтарга көрүлүбүт бириз фондата 1 миллион солковай. Форум кыттылахтарын кытта көрсүйүгө Айсен Николаев эти кайыска специалистара билген ордук ирденеллер, онна кенелер республика жонун сергетин олгон тупсарыктахтар ден этте. Проходя вот через такие мероприятия, наша молодежь, которая участвует в них, она получает новые компетенции. Это очень важно. Те направления, которые там есть, вот я инженер, предпринимательство, волонтерство, они это те направления, которые сегодня очень востребованы в республике. Так? И вот как раз общаясь с такими же, как они, предпринимателями, инженерами, добровольцами, ребята делятся опытом, взаимообогащаются, так? Находят себе соратников, находят, формируют новые команды. Это очень важно, и я считаю, что это вот как раз такой хороший опыт, который вот у нас в нашей республике имеется именно в части вот молодежной политики. Синергия Севера форумга республика муннуктарыттан этенне Россия региондарыттан сүйүс бехен кыттаччы эдер таланнах активный ычатмустан мен инженербын эн предпринимательгин онна бехиги волонтердарбыт тен кайысканан араксан үллетлер. Республика сайдыытыгар олук уурар саңа көрүүлердех ычат туз проекттерин көмүскетлер бүгүн киэхэ форум юрүүлэх сабыллыыта болууга. Бес күннэх үлэ сүрүн түгеннерин онна бастын проекттери Гульнара Лукманова билисте. Экитенче 19 сылга биоинформационно-технологическое моделирование туту салатыгар саңа хайсха быгытнан логистика, аналитика, производство курды көрүңнер олоққа кирәлләрігер. Экитенче 16 сылтан үләлер форма архитектурной моделирование туту компанията олоққа саңа сүйрәні келлерер. Мы нашей компанией пытаемся внедрить данную технологию в наш регион с учетом наших климатических особенностей. Ну, цель моего визита здесь на форуме именно популяризовать данную технологию, познакомиться с единомышленниками, ну и донести до населения и до руководства нашей республики, что существует такая проблема, что ее нужно внедрять, и оно нуждается в поддержке. Инженердер республика сайдытыгар эдер чаттар саңаттан саңа технологиялары олоққа келлерелер. Бүгін эдер жон же тутутугаран аллах саңа проекттары толкуйдан олоққа келлерер бағасана алақтар. Мой проект называется «Легкий бетон» с применением местного сырья Якутии. Мы будем применять в качестве добавки, заполнителя, вспененный циолит, который вот, месторождение у нас находится в Сунтаре. Мы его будем, ну, добывается циолит, крошится, ну, дробится, и затем вспучивается, и получается такая добавка, которая повышает долговечность, повышает прочность бетона легкого. И получается преимущество такого легкого бетона в том, что по сравнению с аналогами, с обычным легким бетоном, и по сравнению с обычной, например, стеной, если мы строим из тяжелого бетона, она у нас будет очень многослойная. Например, минеральноватная плита или такие утеплители, как полистирол, они же горючие, и от них очень много, ну, вредных испарений. Если же делать стены, например, из такого легкого бетона, то можно не
ну, не утеплять. Форумга волонтер Хайсхатыгар Самайер Бахбрайек Кирбит, Горная Лухуттан Кыттагалбит, Дробьетынан Качақтақ, Семен Семенов, Магнаги Группалах Имбелит. Олах Ирханыгар Тубеспет Уруккута Бахарны Слуспа Улехете спортсмен Семен Белеген Улухугар Бастын общественник Пейтин Сонын Брайегін білгендерді. Улекамбегер, Улечахыгар, Улеместетегер 5 минутный физзарядкалар. Волонтерлер кемелерінің той дірген, тоғы волонтерлер кемелерінің той дірген болана, беге ме кихи болана, бәтін нырк үшедік абынанар, бұдан нырк үшеді хаты бітсеп, олейм ола кем она, рей бәвіт дұрау ебітігір, бәвіт дұрау ебітігір, біз әтвесіне ғоспытар біт. Антон бола, атын кихи егіттен иддер болана, сетуары атын бәрәдік иддер бола, жа бәкет олар ұғыт. Быйылғы хотугы сеньерге дәрітчат форма федеральный тахымнағы эксперттар үлілән, психологтар тренингнары ұйтан, үгіз мастер-класстар, кеге дұробиятыгар бәйіні көрінігі тұғаланан ұратытық сәргіқтік аста. Ұрқысылардағыр форум қайысқата түхеда ағыятар, әннеке кәскеллеғ тұғалағы проекттары әдіритчат көміскеді. Проекттар бәлір қолыбыра бұлырын болағаны опсая сүз сүрбі проект оңыр бұттара, онтын тұғынтын тақатты грант конкурсы заявки бербиттере, олганы бара холобра баларин хетта хайс хабарыта, он үсүстен таха кытачылар, ола бетер ортотунан ахтаққа тоғуын проект хетта хайсханан бир хайсхаға 13-14 проект күрдік әді. Онтын бұйылгыны ахтаққа үс хайсхалақ бұд, түрден хетта заявка кирді, олады ортотунан 15-16 заявка бир хайсхаға, олады бұйыл болығына енлік ортотунан ахтаққа ұрқысылардағыр әлбіқ проект кирбіт. Бұ күрдік алдыра бестәғ транспорт техникум ғарбиес күн ұстаты ғытылы бұт форумына ғраннарғы тексебет бастың проекттар. Республика сайдыдығар олыққы керен төгі күз болықтыра. Гүлнара Лукманова, Александр Шадрин, Сахатлы Веденеті, Мәңгі Ханлас. Синергия севера сүрбер ұйонтан кәлтбеті чаты кітары үләлер специалистар Саха Серегер Бағат түнен үләлер қамсағын 2-тыынча сүрбе 2 сылға дере концепциятын бірегін жүрлестілер. Документ бұ сыл бүтюте түмігін көріқтақ, бәлетен әттаққа бастықы манды концепция 2-тыынча 14 сылаққа оңғылы бұта. Саңа документға әбей қайысқалары әптілер, кітатшылар бәлетелерден волонтердар қамсағындарын сайдыытығар білінгеті информация тейбәті болар. Улус, нәхелек жағалтатын өңі, терділер, ехетінлерейлер, тұст үлелер жаңа қойтан тиелерін ұйдылар. Білген концепцияны өссі сетері чөшіян баран ұлыстарынан тарғаты ақтара, мантан кербит әтейлері Хомуян министерстволарға ағыға. Ол кәнінә жа правилістіваға көрілі бәлетен әттаққа волонтердар қайысқаларын сайынныры документын 2-тыынча 19 сылттан сағалан үлелетер сорық тұрар. Неделя остата хомойбут сонундар бутын кепсәті бейт, анығыз көрібілдерге республика хегер оната хегер, тоқ интерегенай бол бутын, жону долгу бутын кепсияқ бейт, шаген чәмдік болын, керсе оқа дере.